semua, salam TOEFL dari Miss Tuti. Ini adalah video ke-23 di seri pembelajaran TOEFL bagian structure. Di video ini, kita akan bersama-sama mempertajam pengetahuan dan pemahaman kita tentang skill ke-9 untuk menaklukkan tes TOEFL bagian structure, yaitu tentang noun clause connectors, dengan mengerjakan beberapa latihan soal sederhana. Yuk langsung saja kita mulai latihan soalnya. Tugas teman-teman dalam mengerjakan setiap soalnya adalah menggarisbawahi subjek sekali dan verb 2 kali. Lingkari kata yang kita anggap sebagai noun clause connector dan kotaki klausa yang kita anggap sebagai noun clause. Lalu tentukan apakah kalimat tersebut benar atau salah. Waktu teman-teman untuk mengerjakan setiap soalnya hanya 30 detik saja. Saya izin memberikan contoh cara mengerjakannya ya teman-teman. Contoh pertama. When the season starts is determined by the weather. Di kalimat ini, mana noun connector-nya teman-teman? Ya, noun connector-nya adalah when. Maka bisa dipastikan kata when the season starts adalah noun clause-nya dengan the season sebagai subjeknya dan start sebagai verb untuk noun clause ini. Kemudian, predikat atau verb di kalimat ini yang mana teman-teman? Ya, betul. Verbnya adalah is determined. Dengan begitu, when the season starts itu adalah subjek untuk verb is determined. Karena kalimat ini memiliki unsur subjek dan verb dengan benar, maka kalimat ini kita anggap sebagai kalimat yang benar atau correct. Contoh yang kedua. The manual how the device should be built. Noun connector di kalimat ini yang mana teman-teman? Betul, konektornya adalah how. Maka bisa dipastikan how the device should be built itu adalah noun clause. Dengan the device sebagai subjeknya dan should be built sebagai verb untuk noun clause ini. Terus, rupanya noun clause ini bukan berada di awal kalimat. Kemungkinan besar, noun clause ini berfungsi sebagai object of preposition atau object of verb. Jadi, tugas kita berikutnya adalah mencari subjek dan verb di kalimat ini. Ada nggak subjeknya teman-teman? Ada, yaitu the manual. Terus verbnya yang mana? Ada nggak? Ternyata tidak ada. Maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang salah atau incorrect karena tidak memiliki unsur predikat atau verb dalam kalimatnya. Jelas ya teman-teman cara mengerjakannya? Soal yang pertama, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Baik, jawabannya apa teman-teman? Benar atau salah? Yuk kita bahas bareng-bareng supaya kita tahu jawabannya benar atau salah. Oke, mana noun connector-nya teman-teman?
Noun connectornya adalah if. Good. Maka bisa dipastikan if the teams would be playing in the final game ini adalah noun clause ya, teman-teman. Ya. Ini noun clause-nya, teman-teman. Dengan subjeknya the teams. Ya. Dan verb-nya adalah would be playing. Ini verb untuk noun clause ini. Karena noun clause ini berada bukan di awal kalimat, maka kemungkinan ini berfungsi sebagai object of preposition atau object of verb. Kita lihat ada nggak preposisi di sini? Ternyata tidak ada, hanya ada kata indicated. Maka bisa dipastikan indicated ini adalah verb untuk kalimat ini. Dan the schedule ini adalah subjeknya. Karena kalimat ini memiliki unsur subjek dan verb dengan benar, maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang benar atau correct. Soal yang kedua, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, jawabannya benar atau salah, teman-teman? Yuk kita bahas. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connectornya, teman-teman? Iya, ternyata tidak ada noun connectornya. Oke, tidak ada. Karena tidak ada, bisa dipastikan kalimat ini adalah salah. Tapi karena kita harus menentukan subjek dan verb, untuk latihan ini kita lakukan saja ya. Sebetulnya noun clause di kalimat ini yang mana, teman-teman? Noun clause-nya adalah he refused to enter a play. Ya, teman-teman. Sayangnya ini kurang konektor apa, teman-teman? Kurang konektor that. Ya, harusnya di sini ada that nih. Oke. Tapi nggak ada ya. Dengan subjek untuk noun clause-nya adalah he dan verb-nya adalah refused. Oke. Kemudian ternyata noun clause ini berfungsi sebagai subjek harusnya ya kalau ada konektornya, tapi tidak ada. Jadi ini tidak benar kalimatnya. Kemudian verb untuk kalimat ini adalah could not be determined. Ya, teman-teman, ini verbnya. Oke. Karena kalimat ini tidak memiliki noun clause connector, jadi kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang salah atau incorrect. Soal ketiga, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, jawabannya apa teman-teman? Benar atau salah? Yuk kita lihat bareng-bareng. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connectornya teman-teman?
Betul, noun connector di kalimat ini adalah where. Maka bisa dipastikan where we should go for lunch ini adalah noun clause-nya. Oke. Dengan subjeknya we. Dan verb-nya adalah should go. Oke. Karena noun clause ini tidak berada di awal kalimat, maka bisa dipastikan posisinya sebagai object of preposition. Kenapa? Karena ada preposisi about ini, ya. Nah, kemudian sebelum about ini kita jumpai ada kata talk yang merupakan verb kedua. Ini adalah verb-nya. Terus subjek untuk kalimat ini mana teman-teman? Ternyata tidak ada. Gitu. Ya. Jadi kalimat ini benar atau salah teman-teman? Salah atau incorrect karena tidak memiliki unsur subjek. Soal keempat, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke. Benar atau salah teman-teman kalimat ini? Yuk kita lihat bareng-bareng. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connector-nya teman-teman? Betul, noun connector di kalimat ini adalah why. Oke. Maka bisa dipastikan why the condition of the patient deteriorated so rapidly ini adalah noun clause-nya. Dengan subjek the condition. Okay. The condition of the patient. Ini subjek. Ya. Kemudian deteriorated ini adalah verb-nya. Okay. Karena noun clause ini berada di awal kalimat, maka bisa dipastikan bahwa noun clause ini berfungsi sebagai subjek kalimat. Oke, karena sudah ada subjek kalimatnya, maka pastikan kita tidak membutuhkan subjek lagi, kecuali ada konektor antar subjek. Oke, kemudian kita lihat ada kata it. It ini berfungsi sebagai subjek. Ya. Kemudian verb-nya ada was not explained. Ini verb untuk kalimat ini ya. Karena kalimat ini memiliki double subject tanpa ada konektor, ya, maka kalimat ini benar atau salah? Iya, betul. Salah atau incorrect. Soal kelima, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, kalimat ini benar atau salah teman-teman? Yuk kita lihat.
Mana kata di kalimat ini yang kita anggap sebagai noun connector-nya, teman-teman? Betul, noun connector-nya adalah weather. Good. Maka bisa dipastikan, whether or not the new office would be built, itu adalah noun clause-nya. Dengan subjek the new office. Dan verb-nya adalah would be built. Karena noun clause ini berada di awal kalimat, maka bisa dipastikan noun clause ini berfungsi sebagai subjek kalimat. Dengan begitu, kita cukup cari verb di kalimat ini supaya kita bisa menentukan kalimat ini benar. Ya, ada nggak verbnya, teman-teman? Ada verbnya apa? Was. Oke. Karena kalimat ini memiliki unsur subjek dan verb dengan benar, maka kalimat ini disebut sebagai kalimat yang benar atau correct. Soal ke-6, silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, benar atau salah teman-teman? Yuk kita lihat kalimat ini punya unsur apa saja. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connector-nya teman-teman? Betul, kita punya that dan when. Maka bisa dipastikan that the professor has not decided ini adalah noun clause. Dengan subjeknya the professor. Dan verbnya adalah has not decided. Ini verbnya. Kemudian, when the paper is due, juga sama. Ini adalah noun clause. Dengan subjeknya the paper dan verbnya is due. Karena kalimat ini tidak memiliki unsur subjek dan verb, hanya ada noun clause doang, maka kalimat ini jelas-jelas kalimat yang salah atau incorrect. Soal ke-7. Silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, kalimat ini benar atau salah teman-teman? Yuk kita bahas. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connector-nya teman-teman di kalimat ini? Ternyata tidak ada. Ya, kalimat ini tidak ada konektornya. Karena tidak ada konektornya, sudah jelas kalimat ini sebenarnya salah, ya.
Tapi karena kita harus menentukan subjek dan verb-nya, kita lakukan. Sesungguhnya mana yang bisa disebut sebagai noun clause di kalimat ini, teman-teman? Jika ada konektornya ya. Iya, noun clause-nya adalah the contract will be awarded. Oke. Ini noun clause-nya sebenarnya. Tapi sayang, kurang konektor. Konektornya harusnya apa, teman-teman? Betul, ini harusnya ada kata that di awal kalimat. Oke. Subjeknya untuk noun clause-nya adalah ini, the contract. Dan verb-nya adalah will be awarded. Oke. Ini verb-nya. Kemudian, karena noun clause ini berada di awal kalimat, maka noun clause ini berfungsi sebagai subjek kalimat. Lalu, kata berikutnya adalah is. Is ini adalah verb atau predikat untuk kalimat ini. Oke. Karena dari awal kita sudah tahu kalimat ini tidak memiliki noun connector, maka bisa dipastikan kalimat ini adalah kalimat yang salah atau incorrect. Soal ke-8. Silahkan dibaca soalnya dan waktu teman-teman untuk mengerjakan soal ini hanya 30 detik dari sekarang. Oke, kalimat ini benar atau salah, teman-teman? Yuk, kita lihat bareng-bareng. Mana kata yang kita anggap sebagai noun connector-nya, teman-teman? Ya, noun connector-nya ada whomever dan whatever. Maka bisa dipastikan whomever he pleased adalah noun clause-nya. Oke. Dengan subjeknya adalah he dan verb untuk noun clause ini adalah pleased. Kemudian karena noun clause ini didahului oleh preposisi with, maka ini berfungsi sebagai object of preposition. Oke. Kemudian noun clause yang kedua di kalimat ini adalah whatever he wanted. Dengan subjeknya he dan verb-nya adalah wanted. Oke. Karena ada kata did sebelum noun clause ini, maka ini berfungsi sebagai object of verb, ya. Dengan begitu, bisa dipastikan bahwa did ini adalah verb di kalimat ini. Kemudian, kita cari mana subjek di kalimat ini. Subjeknya yang mana, teman-teman? Betul. Subjeknya adalah he. Terus kita jumpai ada kata talked. Talked ini juga verb. Rupanya kalimat ini memiliki dua verb yang dihubungkan oleh konektor and. Karena ada konektor and ini, maka kalimat ini dianggap sebagai kalimat yang benar meskipun memiliki dua verb
dan 1 subjek. Jadi kalimat ini benar atau salah teman-teman? Benar atau correct.